Kit ma abedo ka camo kwo kwede eno. Pien dong adek jok dong atye ka tito mungi. Ka onongo pud amito onongo pe abitito bene onongo pe abikelo gin eni ka naleng. Iyo. En aye kilwongo ni tong jok. Eni tong jok do. Man aja eni me lubo jok. Aja eni en kilwongo ki jok. Eni lamak tipo, eni lalwong jok, eni man tong lak dek. Ego-ni mukene-ni kono ticgi nga? Eni-ni man ka in dong ibino ka neno lok komi, an dong atyero li eni. Ka dong awaco ki lok komi. Ma bene onongo iwaco ni. Awaco gira, in bene imoko caden ada gin eni tye timme. E ki o bene atuco wa nyi, in bene iye ni eno i kom nyiya. E. O ka aneno wa rosari gi bene dok tye iye ni. Wa i dwong ka bicako gin ka atelo lega mo ma ninok. Iyo. Ci eni nongo pe nyweno wi jok? Gopa, gin aye guwaco me nyweno wi dano wek giwac tic eni tic ada, gubino me nyweno wi dano ni kiketo desire wek in ki oyo wa a ngat etiyo tic ada kong lego ka ngo ka tiyo ento gin obino me bango wii gupane ite cik pa Yecu ento gopa. En moni ma nen calo iwacci bito abita eni ka? Ane eni ni eni kuro coo. Kuro me coo. Man cene ni egi ni ko dong ka gujoge gitiko miyo gi en kama eni. Cene eni we cene eni ma me kile eni an dong apo ni tye man ki loka ni ca abedo ka lok dong atye po gitye ka rwenyo arwenya dong nongo ki dwong makato kany. Cene ni tuc mere kene. Ee kene ma ica dok gitye ka rwenyo bene nongo ki dwong man dong odong en keken. Okay. En obedo kor kore en iwacci. Eni man weng jami ticgi. Egoni weng jami ticgi. Okay. Cene egoni pe ngat mo keli in dong inongo Ngat mo gitye. keken ma kelo peke. An dong apo ka tye kany, an dong apo ka tye kany. Moni en ma dok ko nen calo kilwongo ko ni tingoli ko ngo eni ko? Tongol eni man me nyuto yo ka yo ni bedo maleng en nyuto eni man nongo ka cilo tye en nyuto. Ki dong madit eni ko? Ene egoni eni man nongo kimiti nongo aruk kwe Ingut in ka itye tic. Adek kete dong i koma tam Yecu dong loyo. Aa dong kadi ka iket timo gin mo ko kadi ka iporo pien kobedo itye ki por me me paci pa Lubanga man atabo dek atabo lobo eni Iyo eni ni man ka dong in ikelo gweno ni dong wa gin aremone kany waonyo kany watedo kicamo kwede. Awali kono? Me keto kwon. To tokke eni kono? Me bedo pa jwak. Ok. Tong eni me myel pa jwak. Ma megi ni gwoko nyo bene kigoyo bul iye? Ee, kigoyo bul, bul tye i gang madit ka nene tye ni kong imako cel weng. Ok. I nino ma wacito ka wangone eno wanyuto gin aweng. Iyo, bul tye. Eyo. Ci itamo ni gwoko nyo lworo mo tye i cwinyi ni koni en ma wa iwai ce gene koini eni gubedo ka rwenyo ni cene eni ci tamo ni kine ma wacito ka wango gi ni nongo pe gurwenyo tumo Nying Yecu nongo gitye mogo. Amen. En ma ko nen calo apoka poka ni ko gin ango? Eni ni eni man yat. Yeah. En onongo ticce ngo? En meno dong kiwaco ni dong yat me gwoko kom ki iketo i komi nyige ni. Okay. En man ni en En okodo. Laco kodi. Ci ka icoyo ki kodi Me cam cek. Cek. Me gengo lujogi. Mono aneno titidi en i nget tingoli ni ko ngo? Ane. Eno tye ca. Eni ni? Aye. Eni ni acungo. Okay. Jo ike lwongo ni opiro. Okay. Aneno wa nyig ricac bene tye. Ee, meno jwak mony. Ee, pa jwak mony. Mono bene in dong inongo tuc iye? Weng. Ci man ka gitye ka wango gini eni ricac wano dano ko? Eni dong ginongo yo mo me lega turo tura ci ginongo yo mo kit coron kibolo ci gibako lega i wiye. Pien angeyo ricac gini eni ka kiketo mac buto i kom dano. Maber aye ni. Wiye ni mwoco. Ma yankii ki kingeyo ticce. En nongo tye. En eno do. Wan opwoyo matek nyutiwa jami ego-ni weng. Ditte tye kwica nyuto. Eyo, col piny wan pe obiye. An pe amito bedo kany acol. Dok ka pud imito anyut me kene, mogo tye ma wabwoli ni aa akwanyo yat i gangi ento nongo pe yat bene tye ka iweko akelo amak celle bene akelo. Ka inyut ka. Akelo pien pe amito ki. Catan odogwa. Man eni ka watye cito ka tic i gangi, wacito ki lieni, wacito wakano i ngom, waweko waputo yat i gangi meno kit milion apar ibitiyo ma ngo? Komi nongo tye ka myel amyela, ento nongo wan wawoto kwede jamine eni man tum ma wan wawoto kwede ka tic. Ci enoni kono wun dok wuketo i ngom ca adi? Yo, kom piny eno, eni wan waketo i ngom. In ibino agama wa jok pe wot dyeceng, jok wot dyewor, bin ca aparacel ci wawoto wa aryo nyo wan ayanki ci wabito wakano wao i dog yo aa wukel gweno ko wubukwa ka wukelo gweno wabolo dong i teng yo ko wao i ot aa wuyeny komwa bongo bene wuketo te wa wuketo te wun bene wumoko caden ni ngo jo-ni owoto nono ca mo lac dong en onekowa nongo dano dong onino an dong acako agamo gin adwogo kwede i ot an pe akwanyo yat dyewor akwanyo yat dyeceng acito akelo lwedo okel pii nong baket bita abole i baket ko oumo wiye ki lwedo ko yankii dong tye ka wite wun eni pe wuketo cwinywu i kom yankii ko wuketo cwinywu i kom an kany adok iye nongo wun wutye ka cito iye yankii odong obolo gin i bur kany bur-ri bitongo matut laen ba. A ony pii weng, ony pii weng, oloko dog baket oonyo. An awato gini madek wa ki i te ngom, pe bimiya cente? Pe ineno, pe bimiya cente? Bimiya cente. Kit ma abedo ka camo kwo kwede eno. Pien dong adek jok dong atye ka tito mungi. Ka onongo pud amito onongo pe abitito bene onongo pe abikelo gini eni ka naleng. Iyo. Aneno. In itye ka nywalo lutino to oko. Gin eni aneno ma itye penya ni myero anyuti. In itye nywalo lutino to oko. Ngeyo gin atye kelo to i kom lutini, kelo yat tye i gang, yat ma dako tye ka mato remo abwoli ki gin eni. Kwena gin eni wawilo i tam. Wawilo i tam. Ket kong kene imak cele. Ape pa. Mzee tye gin dako ni kany mot. Stand ago pa cung. Cung ko ni Yesu Kristo cung. Toro kero ni odong. Aya, wadako kany. Eni ni. Man yat ma woto awota i gang pe dong amito ki atye ka moyogi ka maleng tung dyel ma tung dyel komi myel ma pe laro kun tung dyel ma in aye ma imwodo puro yat ka bul i gangi. Yat dong otwiyo aya mony tye kany lenga ento lenga dong oneyo to atone aye watumo do dano otumo wapwoyo konyowa dongo yat ka awoto kwede atye tito gin ma atimo niyena pien dong adekki in icika amalo remo pa Yecu Kricito dong oboya. Ka dong amito ki dwong ni kadi gang kuca guneno. Aya, moni tye kany. Ma gicato ki ni gire gicato ki cato deyo kede gicato directly tic eni gingeyo bongo weko giwilo. Moni tye kany. In dong igona acim ko, megi tye gang, an atye gang, atye bino ka kwanyo. Abin. Lawor dong ayubo gin ocon ko, in dong ibio ka kwany ko. Aa, man nio anga? An nio ngat moni ko, nongo aa kwede ki i tyelo ko. In itye ka neno atye ka loko awal kuman ko, gin mo pe ko. Koma gin mo pe nongo adiyo jwi en ko. Tim atima tim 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 aumo piny. Kare ma dong aumo koni dong akwano jaa nguna nguna kany ki wer nguna nguna ko. In dong ibielo jaa-ni ci onongo gini ko. Dong atiyo i kom tic ko. Gumo myel te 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 aa mego man tek mego man tek ibitingo cene ling imiya apito lutinona ko. En aa tiyo ko meno neno jwak peke i lobo pi ngat obwoli. Dok peke lacac eni neno dong nyali keken aa kitweyo wa con ki lacac ki miti ito to ret mutoka ogoyi pikipiki ogoyi muduku oceli tin dong akwanyo en dong ibibedo agonya in bene dong ingeyo ni an pe lamony do kodi dong anongo gini ki kwene cok en okelo ki kwene akano con ki i tyelona. Neno, ci Catan lwenyo ki dano lutino pa Lubanga. An tye atye ka moyo Catan woko, pien dong adegi i nying Yecu Kricito. An dong kilonya dong ki remo pa Yecu Kricito, dong adegi wa i wang tona. Dok ka abedo labalo, alega Abba otima kica i gin ma aroco. Aye ni abalo. Kiwaco ni latin romini acel ka orweny ocito myero iyiny idwok cen i akum. Aba dong oyinya onongo adwoka cen i akum pe dong aye dok woko eka gin ma abedo atimone en ba eni mere gin wi latinna ma opoto apota i tyelo kunu aya ma dok i kom yat moni en ma itye ka nenone ni Eni man kiwanyo yat lwongo wek dano obin ki moni tye ka moni kilwongo ni latek kom koro bene aye akel yat egoni man dong kiwanyo yat ngo yat cat bin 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 ami yat cat tye bota an dong ngo akwanyo ni eni bijinec an aturi manok koma aa yat eni wele tek ba an awilo awila wa cudan nyo wa kon mujong eni mina alip pyerangwen. In dong imito business in dong koni tye alip 40 limina do nongo apito ki lutino ko lutino tye camo remo myero kiket remo iyo ento kumeno eni man dong nongo waketo ni pa laa adir cwak maleng camo ki jami maleng en aye ki en ba lutino pa Lubanga coki. Ber. Pien pe amito ki oweko atye ka moyogi dong kanya leng. Ma dong anongo ceng adek-ki bene dong galo agala ita. Wek kiwanggi-o weng. Kiwanggi-o weng kwicikwici. Kiwanggi-o kwicikwici. Man pirini ni ko kitimo nge? Ee, pirini eni man pa jwak, jwak rak. Ee, ka dong jwak tye ka myel dong kikuto kimyelo kwede. Ee, wek oyom igi gin aye gulego bene. Jwak orak-ki ko time dok nining? Kimyelo laraka araka do, pii oteke, pye, ee, bwola kimyelo kwede. Nongo itweyo laa kwaro i pyeri nyo laa dolo, ee, i pyeri. Myelo kwede. Okay. All right, fine.